hpung ai ma, hpung jaw sa ai ma, kyang lai lan sawm htap ai ma, hpung jaw sa ai ma, Karai kaw kyu hpyi ai ma, hpung jaw sa ai ma, chyeju hpring ai ma. Hkristu hta nu wa ni yawng ngwipyaw kabu gara ai chyeju hkam la lu mu ga law. Dai ni KBC Hkristan hpaji dap kaw na woi awn ai hpung jawng nhtoi mungga lamang hta e shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn kungdawn nngai law. Bai na mung, shatsam ai, seng ang ai ningbaw ningla ni hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai ni, rau sha anhte jawm n-gun lagaw la na matu, Ramma hpung jawng hpe shagreng ga ngu ai ga baw hta e rau sha anhte Karai Kasang a mungga hpe myit mang let jawm n-gun lagaw la sa wa ga, shawng nnan gaw Chyum daw ni hpe shawng hti na re. Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 11. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu chyoi pra ai ni hpe shakut tsup nna, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Rai nna, Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 19, 20, dai majaw, nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu. Bai nna, Ehpesu 4 daw kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ndai Chyum daw ni hta lakap nna, anhte rau sha jawm n-gun lagaw la ga. Ya dai ni anhte nawku hpung hta e gaw, sharin achyin ai sasana amu gaw daw hpum daw mu daw nu langai rai nga ai re. Sharin achyin ai sasana, Hkristan hpaji nga yang, nawku hpung a gawng gaw hkring mat na ra ai, nga na tsun ai hte maren, dai ni anhte Chyum mungga hta e mung, Karai Kasang gaw shi a masha ni hpe sharin achyin ai, myihtoi ni, hkinjawng ni, shi a masha ni hpe sharin achyin ai, nga shadawn, dai anhte Tara Jahprang 31 kaji 12 hta, numsha lasha ma kaji kaba nlang hte, na a mare na shingbyi manam ni chye na lu nna, na a Karai Kasang Yehowa hpe hkrit hkungga let, ndai tara ga nlang hpe hkan nang nga mu ga, amyu masha ni hpe jahpawng tawn mu, nga nna, Mawshe gaw Karai Kasang a tara hpe sharin ai lam ni lawm ai, Karai Kasang a masha ni gaw Karai Kasang a shawa ni hpe sharin ya nga ai hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Bai na mung, Yesu Hkristu mung shi a sape ni hpe sape tai ai lam hpe tsawm sha Karai a mungga hta e matsun madun lakawn lanawn sharin achyin ai hpe anhte mu lu ai. Dai hte maren anhte sape ni hpe mung, kasa ni a prat hta e mung, Hkristan ni gaw hkaw tsun ai sharin achyin ai lam hpe dingyang rai na shawng na nawku hpung ni gaw matut manoi rai na sharin achyin sa hpe e, Kasa laika 5 kaji 42 hta, dai rai timung, shanhte shani shagu nawku htingnu hta mung, nta hkan e mung, Yesu gaw Hkristu rai nga ai nga nna ahkaw a tsun nga ma ai, nga nna ka hta hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, kasa ni a prat nawku hpung nnan kaw na, ya dai ni du hkra nawku hpung gaw sharin achyin ai ngu ai sasana hpe dingyang galaw nga hta, anhte hpung jawng hpe mung, nawku hpung ni gaw dai ni sharin achyin ai a daw hpum daw nu langai hku na dingyang n-gun shadat let galaw nga ai ahkying aten rai sai re. Ning rai hta rai timung, ya dai ni du hkra nawku hpung ni hta ramma hpung jawng gaw n-gun naw gawng kya nga ai. Ndai lam gaw myit tsang hpa re ngu na mu mada lu ai. Hpa majaw nga yang, anhte ramma ni gaw nawku hpung hta e law ai masha jahpan kaw mung nga ai. Rai nna, hpung a shawng lam hpe e lahpa galai la na ni mung shanhte rai nga ai re. Ning rai hta rai timung, ya, dai ni hpawng shingra ni hkan e yu dat ai shaloi, ramma ni daw jau na matu pyi naw gaw, anhte aten n lu jaw wa, ramma taw wa hpe e anhte mu mada lu ai, mungkan a lam ni hpe shachyut nna, nawku hpung hte e tsan wa ai, hpung de aten n lu jaw ai ramma ni law wa hpe mu mada lu ai. Dai gaw, shawng de e anhte nawku hpung ni n-gun yawm wa na lam hpe e shabyin mai nga majaw, tsang hpa re. Dai majaw gaw, ning rai lam ni n byin u ga, ramma ni Karai Kasang a mungga hta e hpung a matu matut nna tsap lu ai ramma ni tai sa wa na matu, anhte ramma hpung jawng hpe e atsam dat nna anhte gaw galaw sa wa ra ai ahkying aten nan rai nga sai re ngu na mu mada lu ai hku re. Rai shaloi gaw, ndai ramma hpung jawng galaw sa wa na, lawng lang masum hpe e tsun nna, ramma hpung jawng hpe atsam dat let galaw sa wa na matu n-gun jaw mayu hku re. Nambat langai hku na gaw, nawku hpung hpe e shangang shagrin jat na matu, anhte ramma hpung jawng hpe atsam dat ra nga ai hku re. Ehpesu laika 4 kaji 11 mi hti ai chyum daw hte maren, Hkristu a hkumhkrang hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shakut shatup na shi gaw, nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai, nga nna, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa na matu anhte hpe e tsun da nga ai. Dai ni ramma ni gaw, anhte maigan de e pru ai ni law wa ai ahkying ten re ai, hpaji tam shakut ai, bungli galaw shakut ai ahkying ten ni rai wa shaloi, nawku hpung gaw ap nawng taw yang hpang hkrat ai ngu nna shanhte hkam sha wa ai ahkying ten re hku re. Lai wa sai shaloi, ndai senior youth ngu ai, 23 ning lahta rai ramma ni hte e hkrum shaga shaloi, shanhte dai hku na nan tsun ai hpe e ngai madat la lu ai hku re. Rai shaloi gaw, ning rai na ramma ni hpung hte e tsan wa yang gaw, anhte nawku hpung gaw n-gun yawm wa na lam rai nga ai. Bai nna mung dai ni, ndai nawku hpung kaji kajaw re ai ni mung ramma ni hpe amyu myu rai na, gunglau nga ai, sagu lagu ai ladat ni amyu myu hku na lau la nga ai ahkying aten mung re majaw gaw, anhte a ramma ni tinang nawku hpung hta ngang kang hte e matut nna sa wa lu na matu gaw, anhte ramma hpung jawng hpe e atsam dat ra ai ahkying aten re. Dai ni anhte ni ramma hpung jawng hpe e shagreng ra ai ngu ai hta, ya, anhte Karai Kasang mung ramma hpe e jai lang nna hpung hpe e shangang shakang ai hpe anhte mu lu ai. Ndai Timohti gaw ga shadawn rai nga re, 1 Timohti 4 kaji 12 hta, na a brang ram prat e, nang hpe kadai mung n shatan u ga, tsun ai ga hte mung, arawn alai hte mung, tsawra ai hte mung, kamsham nna chyoi pra ai hte mung, kamsham ai ni a matu mara kasi kamang tai nga u, nga na, Timohti gaw hpung hpe woi ai ramma rai nga hpe anhte mu lu ai. Rai hte maren, dai ni anhte ramma ni hpe mung, ning rai na Timohti zawn makam hta e ngang kring nna kasi tai ai ramma ni tai hkra, woi awn lu ai ramma ni, hpung hta e daw jau woi awn ai ramma ni tai wa hkra, anhte gaw sharin jahpat na ahkying aten rai nga re. Tinang a makam hkrinhtawng hpe azin ayang rai na, sharin achyin ya lu ai gaw, hpung jawng rai nga ai. Anhte nawku daw jau ai lam ni hkan gaw, anhte tara hkaw ai hku na mungga ni hpe e madat la ai. Rai timung, kaja wa tingnan nan hka ja nna, azin ayang rai na, hka ja la lu ai shara gaw hpung jawng rai nga majaw gaw, anhte dai ni ramma ni hpe e hpung jawng hpe shagreng atsam dat nna, sharin jahpat ya shaloi gaw, hpung a matu ningbaw ningla daw jau ai lam ni mung law law paw pru wa nna, nawku hpung gaw ngang grin jat wa na gaw, ga lahtum n shut re ngu nna, tsun n-gun jaw mayu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, sape tai lam hta e kunghpan kaba wa na matu, anhte hpung jawng hpe, ramma hpung jawng hpe shangang shakang ra hku re. Dai ni anhte sape tai ai ninggam ni hpe e yu shaloi, myit malai nna Hkristu hpe kamsham wa ai ngu ai kaw e n hkring ai i, matut nna, makam hta kunghpan galu kaba wa na matu, Karai Kasang a mungga hta sharin achyin hkam la na, bai pru sa let sakse hkam ai ngu ai ndai daw gaw, anhte sape ni a lam, sak hkrung lam rai nga hpe e, anhte mu lu ai. Dai majaw gaw, sharin achyin ya ai ngu ai, sharin achyin hkam la ai ngu ai gaw, sape tai ai sak hkrung lam hta n lawm n mai nan rai nga ai. Dai majaw, Mahte laika 28 kaji 19, 20 hta Yesu Hkristu tsun da hte maren, dai majaw nanhte pru sa nna, masha amyu baw shagu hpe sape shatai let, Kawa a, Kasha a, Chyoi Pra ai Wenyi a amying ningsang hta shanhte hpe baptisma jaw nhtawm, ngai nanhte hpe hkang da mada yawng hte hpe hkan shadik lu mu ga, shanhte hpe sharin shaga ya mu, nga na tsun num matsun jaw da ga ai hte maren, dai ni anhte sape tai ai lam hta e gaw, sharin achyin ai, sharin achyin hkam la ai ngu gaw, n lawm n mai rai nga re. Ya anhte ni mungkan a lam ni hpe gaw, ramma ni law law sharin la ai ten mung re, agung alau mung law law nga ai ten re, tinang hkum tinang kamsham na matu tsun ai, jaw dum yang galaw u nga nna tsun ai lam ni, kani nang hpam ni pyaw daw kadaw ai lam ni law law, dai ni anhte sape tai lam hpe hkrat sum shangun ai ramma ni hpe gunglau nga ai lam ni law law, Karai a mungga hte nhtan shai lam ni law law nga ai ten re. Ning rai hta e n hkrat sum hkra, sape tai lam hta e kunghpan kaba wa hkra, anhte gaw Hkristu a mungga hta hkawm lu hkra, ramma ni hpe sharin achyin ya ra nga ai. Mungkan a lam gaw, si ai lam gaw e htum ai, pa wa arawng aya ja gumhpraw ngu ai gaw grin ai lam n rai nga. anhte Hkristan ni gaw grin ai lam, htani htana hkrung ai lam de e sa ai ni rai nga ai. Rai majaw gaw, Karai Kasang a mungga hpe sharin ai ngu ai gaw, Hkristu hta htani htana hkrung ai lam de e anhte ramma ni hpe e sharin achyin dat ya lam mung rai nga ai majaw gaw, ndai lam gaw grai manu dan ai rai nga ai re. Rai majaw gaw, ya dai ni anhte nawku hpung ni hku nna ramma ni sape tai lam hta, kunghpan kaba wa hkrung ai lam hta e hkawm sa wa lu hkra, hpung jawng hpe e anhte atsam dat ra nga ai re. Bai nna mung, ramma ni hkum ngau dek mung, Madu Yesu Hkristu gaw Mahte laika 11 kaji 29 hta, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai, nga nna tsun ai. Hkristu shi nan shi a sape ni hpe e shi a lam sharin la na matu tsun matsun da ai re. Dai majaw gaw, Hkristu hpe kamsham sai anhte ramma shayi shadang sha ni yawng mung, Hkristu a lam hpe e sharin la ra, hkaja la ra nga ai re. Dai shaloi she, Hkristu hta e sape tai lam gaw kunghpan kaba wa lu ai lam rai nga ai re. N sharin la ai rai yang gaw, anhte sape tai lam hta chana mat ai, kaji kadun mat wa ai lam rai nga ai. Nawku hpung mung chana mat na, si mat na lam rai nga ai. Dai majaw gaw, kamsham ai ramma shayi shadang sha yawng gaw, Hkristu a lam sharin la na matu, ramma hpung jawng hta e anhte gaw sa du sharin hkam la na lit nga ai hpe mung, tsun n-gun jaw mayu ai re. Dai gaw sape tai lam hta kunghpan galu kaba wa na lam majing rai nga ai law. Bai na nambat masum hku na gaw, Hkristu hta amyu mungdan hpe e gaw gap ai ramma ni tai na matu, hpung jawng hpe e anhte atsam dat ra ai lam rai nga ai. Ehpesu laika 4 kaji 15 hte maren, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, nga ai ga baw hte maren, dai ni anhte KBC gaw, dai ni tinang a ramma ni hpe e, tinang a lam hpe anhte gaw tsun sharin ra ai ahkying aten mung rai nga ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap na ngu ai lam hta e anhte tsap nga ai lam re hte maren gaw, ndai lam hpe e, anhte a lam, sara kaba Lagai Zau nan tsun ai zawn, shan hpyi laika hpe e anhte sharin ya ra ai lam mung rai nga ai. Dai ni Israela ni Babulon de e bawng dung ai lam anhte yawng chye ai. Dai shaloi shanhte ni n mat hkra gaw, shanhte a makam masham htunghking ningli labau lasang n mat hkra gaw, tara jawng hta e shanhte ni gaw sharin hkai nna mazing lai wa ai lam hpe anhte yawng chye nga chyalu rai nga hte maren, dai ni mung anhte a makam masham lailen ningli ni hpe e Hkristu a mungga hta matut na ngang shangang shakang la let, anhte gaw chyoi pra amyu, hkinjawng amyu tai sa wa na matu, ramma hpung jawng hpe atsam dat ra nga re. Ramma ni gaw, dai ni ningbaw ningla, dai ni na ramma ngu ai de e anhte rai nga majaw gaw, tinang a lam, tinang a makam masham, tinang a lailen ni hpe e dai mungga hta ngang ngang kang kang anhte chye na hkawn hkrang let, dai ni amyu lam, mungdan lam, hpung lam hta e tsap sa wa ra nga ai majaw, ramma hpung jawng hta e ndai lam ni hpe anhte sharin let shangang shakang sa wa na lam rai nga ai re. Ndai gaw, ya dai ni anhte amyu sha lam ni hta e salang langai mi hte e jahta ai shaloi, moi hpakan ga de e re shaloi, gat de sa shaloi gaw, anhte hpan na ga ni sha na ai nga. Ya dai ni chyawm gaw, anhte hpan na ga ni n na sai, jasam ni a ga sha na mat sai, nga na shi tsun ai hku rai nga. Dai na gaw, hpa baw tsun a ta nga yang, dai majaw gaw, anhte gaw mare mying, lam mying ni sha pyi nga mu ga, anhte a mying hte e shamying da ra na re nga hku rai nga i, ngai gaw, ga, daram ram gaw n rai na re law, anhte gaw rai gaw n mat shi na re law, ngu i, Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap ga ngu ai hte anhte shakut nga ai she re, shakut yang gaw, Karai Kasang hta e kamsham ai hte sa yang gaw, n mat na re, ngu i, ngai gaw dai hku na bai htai hka re. Ngu mayu gaw, dai ni anhte ramma ni hpe e, tinang a lam, tinang a makam htunghking lailen ningli hpe dai mungga hta ngang ngang kang kang re na anhte ramma ni hpe e sharin achyin lam madun nna, amyu mungdan hpe e woi awn ai, chyoi pra ai amyu hkinjawng amyu tai ai lam hta e anhte tsap sa wa na matu, grai re na anhte sharin jahpat ya ra ai ahkying ten rai nga ai majaw, ramma hpung jawng hpe anhte shagreng ra nga ai lam rai nga ai, ngu na mu mada lu ai hku re. Rai majaw gaw, ya dai ni anhte ni hpungdim hku na tsun mayu ai gaw, dai ni nawku hpung hta e ramma Sunday school gaw grai n-gun yawm nga ai lamang langai hku rai taw ai, nkau buga hpung hkan n nga ai, nkau buga hpung hkan gaw nga timung, kachyi sha re sa na ri ri re lam hpe e mu mada lu ai. Ndai gaw, anhte hpung a matu, shawng lam a matu, anhte amyu a matu, tsang hpa kaba re ngu na tsun mayu ai hku re. Dai ni ramma ni nawku hpung hte tsan wa yang, nawku hpung gaw n-gun yawm wa na, makam hte tsan wa yang, anhte a nawku hpung ni gaw Karai Kasang a mungga hte n bung pre ai hku rai wa na, dai majaw gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe e hpaw dan hpyan dan ai shaloi, ramma ni gaw, myit su ai ramma ni tai wa na, mung Karai a mungga gaw hkrun lam a nhtoi rai nga ai majaw gaw, tinang a asak hkrung lam hta nhtoi lam hte e hkawm sa lu na, Karai a mungga gaw asak rai nga ai majaw gaw, hkrung ai asak lam hta e, sape tai ai lam hta e, kunghpan galu kaba wa na, lam ni, Karai Kasang a mungga hta e, Karai Kasang a ga sadi ndat da ai chyeju lam hta e, galoi mung shachyen shaja sa wa lu na, chyeju akyu ara kaba ni nga ai majaw gaw, ramma ni e, ramma hpung jawng hta e, sa du nna sharin hkam la ga, dai gaw Karai Kasang a chyeju lam hpe hkam la ai lam majing nan re. Bai nna mung, nu wa hpung masha ni yawng hkra hte mung, nawku hpung grin jat wa na matu, ramma hpung jawng hpe e shagreng ga, Hkristu a sape majing tai wa ai lam hta ramma ni kunghpan galu kaba wa na matu, ramma hpung jawng hpe e shagreng ga, Hkristu hta amyu mungdan ngu ai chyeju lam hta anhte ngang ngang kang kang rai tsap sa wa lu na matu, ramma hpung jawng hpe e shagreng let, atsam dat let, anhte galaw sa wa ga, ngu na Karai Kasang a mungga hte n ram mi htawn tsun n-gun tsam jaw ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga law.